זייט אלע געגריסט, איך בין דוד בראון, איך בין דער דירעקטאר פון דער זומער פראגראם פאר אידישער שפראך, ליטעראטור און קולטור אויפן נאמען פון אוריאל וויינרייך ביים אידישן וויסנשאפטליכן אינסטיטוט ייווא. און דאס איז דאס פינף און פופציגסטע יאר, דער פינף און פופציגסטער זומער וואס עס קומט פאר א פראגראם, אן אינטענסיווע פראגראם פארן אידיש לימוד אויפן נאמען פון אוריאל וויינרייכן. מיר זענען פארבונדן היינטיגע צייטן מיט בארד קאלעדזש, דאס איז אונזער אקאדעמישער שותף. אונזערע קלאסן קומען פאר סיי איבער דער וועלט דורך זום און סיי אין ייווא גופא. מיר האבן צוויי, פאקטיש צוויי איינצייטיגע פראגראמען היינטיגע צייטן, און דאס איז א רעזולטאט פון דער מגיפה. איר קענט אפשר זאגן אז דאס איז די איינציגע גוטע, דער איינציגער גוטער רעזולטאט פון דער מגיפה איז וואס דער אידיש לימוד האט זיך פארטאפלט אדער פארדרייפאכיגט אדער פארצענפאכיגט אדער ווער ווייס אפילו ווי די סטאטיסטיק זאגט, אבער מיר האבן שטארק נהנה געווען מיט תלמידים און געווארן געבענטשט מיט מעגליכקייטן צו ברענגען דעם אידיש לימוד מענטשן איבער דער גאנצער וועלט. מיר האבן איינגעפירט אין 2019 די דאזיגע סעריע וואס הייסט לעקציע סעריע וועגן דער אידיש ציוויליזאציע. מיר פארבעטן פארשערס, רעפערענטן, שרייבערס אויף טעמעס פון דער ציוויליזאציע פון אידן אויף אידיש דורך די לעצטע טויזנט יאר צו רעדן סיי אויף אידיש און סיי אויף ענגליש פאר אונזער עולם, פארן עולם תלמידים הייסט עס, און מיר עפענען דאס עפענען דאס פאר דער ברייטער פאר דער ברייטער פארן ברייטן כלל, אלע זאלן זיך קענען צוקוקן, זיך צוהערן, און מיר וועלן פאראייביגן די דאזיגע לעקציעס אויך ווייל זיי וועלן אוועקגעשטעלט ווערן אויף אונזער יוטוב קאנאל, דאס הייסט אויפן יוטוב קאנאל פון דעם ייווא, וועט איר זיי קענען זען ווען נאר איר ווילט און פארשפרייטן צווישן אייערע באקאנטע. ס'איז מיר א פארגעניגן צו פארצושטעלן חיה רחל נאווען. זי האט א דאקטאראט אין לינגוויסטיק פון דעם Graduate Center at City University of New York, און זי פארשט שפראך-וואריאציע און שפראך-בייט אין דעם היינטיגן אידיש ביי חסידים, ווי אויך אין דעם אידיש פון דעם היסטארישן אונטערלאנד, דאס הייסט פון עסטרייך, פון דער עסטרייכיש-אונגערישער אימפעריע אין מזרח אייראפע. חיה ארבעט איצט ווי א נאך-דאקטאראט פארשערין אין קאליפארניע אוניווערסיטעט בערקלי, איבער א פראיעקט צו שאפן דעם קארפוס פון גערעדטן אייראפעאישן אידיש, וואס דאס איז באזירט אויף די רעקארדירטע אינטערוויוען, די גביית עדות'ן פון שארית הפליטה אידן. און חיה רחל'ס טעמע היינט איז צווישן טראדיציע און טענדענץ, פאפולערע קולטור און שפראך באנוץ ביי אמעריקאנער חסידים. איך איך בין זיכער אז דער עולם וועט האבן פראגעס און גאר אינטערעסאנטע נאך דערצו. איך בעט אייך שרייבן אנשרייבן די פראגעס אין קיו ענד עי, ס'איז דא א פונקציע אויף אייער עקראן וואס שטייט קיו ענד עי, דאס איז די שאלות ותשובות וואס גייען דירעקט צו מיר און צו חיה רחל'ן. בעסער שרייבן דארטן דירעקט און נישט אין שמועס קעסטל, אין שמועס קעסטל מעג מען זיך באגריסן מיט חברים, אבער די פראגעס וואס איר ווילט אז איך זאל פארליינען חיה רחל'ן און אז זי זאל אויף זיי ענטפערן, דארפן גיין אין קיו ענד עי. און איך גיב דאס ווארט חיה רחל'ן מיט גרויס פארגעניגן און ענטוזיאזם. א דאנק, א דאנק אייך דוד און אלע ארגאניזירער, און א דאנק אייך אלע פארן זיך באטייליגן. כ'וועל דא נעמען נאר א אפאר סעקונדעס צו מיטטיילן מיין עקראן דא אויף מיין זייט. אלע זעען? אלע קענען זען? יא, ס'גוט? יא. זייער גוט, אלץ אין ארדענונג. נאר זאכן. און ס'איז גוט, יא. Okay. אין חודש אדר תשי"ד, ס'הייסט אין 1964, איז אין וויליאמסבורג פארגעקומען די ערשטע פראפעסיאנעלע פארשטעלונג פאר א חסידישע ציבור נאכן חורבן. די שפיל, מכירת יוסף, איז פראדוצירט געווארן דורך א גרופע אינגעלייט פארבינדן מיט די נייטרא ישיבה. הונדערטער חסידים, כמעט אלע אימיגראנטן פון נאך די מלחמה, האבן געשטראמט צו די בנינים פון איסטערן דיסטריקט און סטאובען מולער Textile High Schools אין ברוקלין צו זען די שפיל. אסאך האבן מיטגעברענגט זייערע קינדער וואס זענען נאך דעמאלטס געווען זייער זייער יונג. די שפילער זענען נישט געווען קיין פראפעסיאנעלע אקטיארן אדער זינגערס, נאר פשוט'ע מענער, טאקע אלע מענער אוודאי, אבער זייער שפילן איז געווען דורכגעווייקט מיט די נאכווייען פון די שרעקליכע צרות וואס זיי האבן נארוואס דורכגעלעבט, און דאס האט געפירט צו אן אויסערגעווענליכע געפילישע רעזולטאט, ווען יוסף האט געוויינט למשל אויף זיין מאמע'ס קבר, האבן די צוקוקער מיטגעוויינט מיט אים, מיין מאמע וואס איז געווען ביי איינע פון די שפילן ווי א קליין קינד פון זעקס זיבן יאר, געדענקט נאך וויאזוי מ'האט פארגאסן דארטן טייכן טרערן. פאר א טייל איז דאס געווען די ערשטע מאל וואס זיי האבן זיך אפשר דערלויבט צו וויינען נאך זייערע פארלוסטן. די שפיל האט געדינט ווי א מין נשמה רייניגונג, און יארן שפעטער האבן חסידים פון יענע דור דאס איבערדערציילט און איבערגעקייט נאכאמאל און נאכאמאל. און ס'איז מיר בייגעפאלן אז די ערנסטקייט און די פאטאס פון דער יוסף שפיל, ווי מען האט עס גערופן, האט אין א וועג סימבאליזירט דער גייסט פון יענע ערשטע דור. במשך די קומענדיגע פינף יאר האט די סאטמארע קהילה אין ניו יארק אפגעקויפט די צייטונג דער איד, וואס איז דער פירגייער פון חסידישע ליין מאטריאל היינט, און דער בדחן ארטיסט רבי יום טוב ערליך האט ארויסגעגעבן דער ערשטער אלבום פון אידישע ניגונים געאייגנט פאר א חרדישן ציבור. געסעלעך הייזער חדרימלעך, רייכע מיטעלע אָרימלעך, פול קיין עין הרע מיט קינדערלעך, קליידעלעך, הייזעלעך, ווינדעלעך. דאס זענען געווען די קערנדלעך פון די חסידישע פאפולערע קולטור, אבער ס'האט גענומען לאנג ביז זיי האבן זיך צעוואקסן און צעבליהט. נאך די נייטרא יוסף שפיל למשל איז אדורך מער ווי 20 יאר איידער ס'איז פארגעקומען נאך א חסידישע שפיל פאר א ברייטן ציבור אין ניו יארק, און ווען די שפיל איז טאקע ערשינען איז עס געווען גאר א אנדערע. פון אידישע ליין מאטריאל איז געווען זייער א באגרעניצטע צאל ווען איך בין געווען א קינד אין די זיבעציגער און אכציגער יארן, און ס'האט גענומען נאך לענגער ביז די ניינציגער יארן אז חסידישע מוזיק אין אידיש זאל ווערן אנטוויקלט. פארוואס טאקע האט גענומען אזוי לאנג? ווי באקאנט האבן די רוב חסידישע קהילות אין אמעריקע זיך געגרינדעט דורך אימיגראנטן נאך די צווייטע וועלט קריג. מען קען פארשטיין אז דער ערשטער דור האט נישט געהאט די צייט, דאס געלט, אדער אפילו דעם ווילן זיך אפצוגעבן מיט פארוויילונג. ווייט פון דער היים, אן די שטיצע פון זייערע עלטערן, האבן די יונגע פליטים אנגעהויבן אויפצושטעלן אן אינפראסטרוקטור פאר א פרומע חסידישע לעבן. זיי האבן געהאדעוועט קינדער, געהארעוועט פאר פרנסה, אויפגעשטעלט בתי חינוך, געדרוקט ספרים, זיך אפגעגעבן מיט כשרות, און אפשר אביסל זיך געלערנט ענגליש אין דער זייט. ווער האט דען געהאט צייט פאר אפשפאן אקטיוויטעטן? יעצט לאמיר שפרינגען פאראויס צום היינטיגן יאר טויזנט. כמעט יעדע וואך קומען ארויס נייע אלבומס פון אידישע מוזיק, און פיל פון זיי ווערן אויך ארויפגעשטעלט אויף דער אינטערנעץ ווי א ווידעא. עס זענען דא היינט צוויי גרויסע פירמעס, נייהויז שטיינהויז און עפיק שפיל פראדאקשענס, וואס יעדע פון זיי פראדוצירט איין גרויסע פארשטעלונג יעדעס יאר, חסידים רופן די פארשטעלונגען שפילן אדער plays, די פארשטעלונגען ווערן רעקארדירט און מען קען זיי אויך קויפן ווי א DVD אדער לאזן שטראמען אויף די אינטערנעץ. און היימישע ספרים געשעפטן זענען היינט פול מיט ליין ביכער, אריינגערעכנט קאמיקס פאר קינדער, אין די כשר'ע שפייז געשעפטן און די היימישע gas stations קען מען איינהאנדלען א הויפן מיט אידישע צייטונגען און צייטשריפטן. בקיצור, אין די לעצטע 20 יאר האט זיך די פאפולערע קולטור ביי חסידים זייער שטארק אנטוויקלט, און ס'האט געשאפן א ס'האט זיך געשאפן א מאסיוון קארפוס קולטורעלע פראדוקטן, אריינגערעכנט אזוי ווי איך האב אויסגערעכנט, פארשטעלונגען, לירישע מוזיק, ליטעראטור, קאמעדיע, שפילערייען פאר קינדער און נאך, אלס אויף אידיש. פארשער האבן אלעמאל געוואלט פארשטיין די חסידישע קהילות אין ניו יארק, און יעדער האט עס געפריווט צו טון אויף זיין אקאדעמישע פון זיין אקאדעמישע פערספעקטיוו. לעצטנס למשל זענען ערשינען צוויי אויסגעצייכנטע ביכער וועגן ניו יארקער חסידים, איינע פון זיי באטראכט די קהילה דורך איר באטייליגונג אין גרונט-מסחר, און די צווייטע דורך איר לעגאלע האנדלונגען. דא וויל איך פארשלאגן נאך צוויי אופנים אדער אביעקטיוון ווי אזוי מען קען נאכפאלגן די קולטורעלע אנטוויקלונגען אין די חסידישע וועלט. דער ערשטער איז דורך די פאפולערע קולטור וואס זי פראדוצירט, און דער צווייטער איז דורך די טאג טעגליכע שפראך פונעם חסידישן המון עם. אין דעם רעפעראט היינט וועל איך פריוון אילוסטרירן ווי אזוי די צוויי טעמעס, פאפולערע קולטור און שפראך באנוץ, קענען דינען אזוי ווי פענסטערס דורך וואס דורך זיי קען מען אריינקוקן און אבזערווירן און באטראכטן וואס ס'טוט זיך אפ אין די חסידישע וועלט. דער גייסט פון שאפערישקייט וואס נעמט ארום קולטורעלע פראדוקציע ווייזט אויף וויכטיגע ענדערונגען אין די חסידישע קהילה זינט איר גרינדונג נאך די צווייטע וועלט קריג. ערשטנס, אנדערש ווי אין די אימיגראנטן פונעם ערשטן דור, האבן היינטיגע חסידים אסאך מער געלט און צייט. אפשר טאקע ווייל זיי האבן מער געלט און צייט, האבן חסידים אויך צוביסלעך אנגענומען אסאך פון די אמעריקאנע געזעלשאפטליכע נארמעס לגבי פרייע צייט. למשל, היינטיגע חסידים פארן ארום די וועלט, זיי ליינען פאר הנאה, זיי הערן נייעס, זיי שפילן video games און קוקן ווידיאוס און אזוי ווייטער, יעדער לויט זייערע סטאנדארטן. ווייטער, די חסידישע באפעלקערונג האט זיך שטארק צעוואקסן אין די לעצטע פופציג יאר, און ס'איז דא א גרויסע פארלאנג פאר כשר'ע פארוויילונג, און ווייל ס'איז דא אן עולם וואס זוכט די זאכן, קען מען היינט מאכן א ריווח פון ארויסגעבן ביכער אדער שפילן און אזוי ווייטער, ס'איז פשוט געווארן א גוטע ביזנעס פאר מענטשן. און היינטיגע חסידים זענען אויך זייער באקוועם מיט די טעכנאלאגיע וואס מאכט די פראדוקציע און די פארשפרייטונג פון די זאכן גרינגער און ביליגער. ווייטער, ווען מען באטראכט פון וואו חסידים נעמען זייערע השגות און פון וואו זיי שאפן אינספיראציע, זעט מען, אויב מען קוקט גוט, אז די השפעות קומען פון איבעראל, אריינגערעכנט פון די סעקולערע קולטור. כאטש אין די וועלט הייסט עס אז חסידים זענען אינגאנצן אפגעזונדערט און זיי קוקן נישט ארויס פון זייער ד' אמות, חוץ פאר פרנסה למשל, דערקענט מען אין די אלע פאפ קולטור זשאנערס שפירן פון אמעריקאנער קולטור, צי ס'איז אין די מוזיקאלישע סטילן, די ליטערארישע זשאנערס, די טעמעס, די קינעמאטאגראפישע עפעקטן, אלע זאכן שפיגלען אפ זאכן וואס מ'זעט אין די דרויסנדיגע וועלט. פון די אנדערע זייט איז דער אינהאלט פון די פארוויילונגס מאטריאל זייער קאנסערוואטיוו און חסידיש, אפשר נאך מער פון אמאל. יעדע מעשה אפילו א אויסגעטראכטע מוז האבן א מוסר השכל און קלאר דעמאנסטרירן פרומע חסידישע ווערטן. ס'זענען דא געוויסע זאכן ווען איך קוק צוריק אין די מוזיק אדער די שפילן פון די פריערדיגע צייטן וואס מסתם וואלט מען היינט וואלט היינט נישט געווען גענוג כשר צו באקומען למשל א הסכמה פאר א שפיל. איך טראכט למשל פון א ראדיא וויניעט וואס איז געווען אין א שפיל פון די זיבעציגער יארן וואס איך האב אויסגעהערט אלס קינד, געהייסן דער לעצטער געדאנק. דאס איז WEVD. מיר געבן אייך 22 מינוט, עטס געטס אונז די וועלט. און יעצט די נייעס. איך שטעל מיך פאר אז היינט צו באקומען א הסכמה וואלט מען נישט געקענט מאכן א קאמעדיע וואס איז באזירט אויף ראדיא. אדער אפילו איך טראכט פון די תמימות'דיגע ווערטער פון יום טוב ערליך אין זיין ניגון קינדער וואס מען וואלט מסתמא נישט באגעגנט אין די היינטיגע זייער סטעריליזירטע קולטור פון חסידישע פאפ. מיידלעך גרעסערע קלענערע, איינס פון דער אנדערע שענערע. אין די קומענדיגע טיילן פון דעם רעפעראט וועל איך רעדן בקיצור איבער די אנטוויקלונג פון חסידישע קינדער-ליטעראטור, שפילן און מוזיק, און ווייזן אנומלדיגע ביישפילן וואס אילוסטרירן די צוויי קאנקורירנדיגע ווערטן טראדיציע און מאדערניזאציע. דערנאך וועל מען זיך שטעלן אויף די פאלגנדע שאלה וואס פאר מיר אלס א פארשערין פון חסידישע אידיש איז זייער אינטערעסאנט, איז וואס טוט זיך מיט די אידיש פון די חסידישן המון עם? און סאציאלינגוויסטישע שטודיעס ווייזן געווענליך ארויס אז קולטורעלע אנטוויקלונגען ביי א גרופע זעען זיך אן אין די טאג טעגליכע שפראך פון דער גרופע. לויט דעם קען מען דערווארטן אז אין די חסידישע שמועס שפראך זאלן זיך אנזען די זעלבע טענדענצן פון אינאוואציע פון איין זייט און קאנסערוואטיזם פון די אנדערע. מיר וועלן באטראכטן די רעזולטאטן פון צוויי לעצטיגע סאציאלינגוויסטיגע פארשונגען. לויט איינע פון זיי קוקט אויס ווי די שפראך פון געוויסע חסידים אין געוויסע קאנטעקסטן ווערט מער קאנסערוואטיוו אלץ לענגער דער רעדער-שרייבער פארברענגט אויפן אינטערנעץ, און די צווייטע ווייזט אז די וואקאלן פון חסידים וואס זענען מער אריענטירט צו די דרויסנדיגע וועלט זענען מער ענליך צו די וואקאלן פון ענגליש רעדנדיגע אמעריקאנער. איך וועל דערנאך פרובירן מסביר זיין פארוואס די רעזולטאטן זענען נישט אזוי סתירות'דיג ווי זיי זעען אויס. יעצט לאמיר אנהייבן מיט קינדער ליטעראטור. פאריגע וואך שבת אויף א נאכמיטאגדיגע שפאציר בין איך פארביי געגאנגען א אידישע איינקויף צענטער וואו ס'געפינט זיך אויך א כשר'ע סופערמארקעט, ס'הייסט ניו דעי. שבת איז די צענטער פארשטייט זיך פארמאכט, אבער ווען כ'האב אדורכשפאצירט אויפן וועג האב איך באמערקט אז ס'איז געווען עטליכע חסידישע קינדער וואס זיצן דארטן זייער שטילערהייט אויף א דערבייאיגן באנק, און איך בין געווען זייער נייגעריג וואס זיי טוען דארט, בין איך צוגעגאנגען אביסל נענטער און כ'האב גלייך באמערקט וואס ס'גייט פאר. די קינדער זענען געזעסן דארטן און זיי האבן פלייסיג געליינט די צייטשריפטן וואס ליגן דארט א גאנצע וואך אויף אויסלייג, מ'האט עס זעט אויס איבערגעלאזט איבער שבת, כ'ווייס נישט צו מ'טוט עס אלעמאל. עס האט מיר עכט, עס האט מיר אמת'דיג געקאסט א לאך, ווייל אינמיטן די וואך באגעגן איך אפט קינדער אין אלע ווינקלען פון געשעפטן, זיי זענען פארטיפט אין א בוך, קוקנדיג אויף די ביכער, די צייטונגען, די זשורנאלן וואס ליגן היינט אויסגעלייגט אין די געשעפטן, טראכט איך אלעמאל ווי איך אלס קינד וואלט זיך אזוי מחיה געווען, איך וואלט געווען פונקט פון די ווי די קינדער וואס קומען אפילו שבת ליינען וואס נאר זיי קענען, אבער ווען איך בין געווען א קינד איז כמעט נישט געווען פאר קינדער וואס צו ליינען אויף אידיש, ס'זענען געווען ליינביכער וואס סאטמארע מיידל שולע האט ארויסגעגעבן, ס'איז געווען פול מיט קורצע טרוקענע פשוטע מעשה'לעך, און ס'איז געווען א קליינע צאל ביכער מיט מעשות פון צדיקים. אין די זיבעציגער יארן זענען ערשינען די באוויסטע מחניים ביכער אין ישראל, ס'איז פאר מער יונגערע קינדער, און אמעריקאנער האבן עס אימפארטירט, און זיי האבן אויכעט אריינגעברענגט צייטשריפט ירושלימ'ער אידישע ליכט, וואס דאס האב איך דורכגעליינט אפשר הונדערטער מאל. אין די ניינציגער יארן ווען דיגיטאלישע טעכנאלאגיע האט זיך אנטוויקלט און צעשפרייט, זענען געדרוקט געווארן פיל נייע ביכער פאר קינדער. די ערשטע אידישע קאמיקס געצילט פאר קינדער, געשריבן און געמאלן דורך דער ארטיסטקע שפרה גליק, איז ארויסגעקומען אנהייב 2000, און די חסידישע קינדער זענען דערפון נתפעל געווארן, ממש געווארן אן אבסעסיע. איינס נאכן אנדערן זענען דאן ערשינען נאך וויזועלע ליטעראטור, און אין 2014 האט דער באוויסטער ארטיסט גדי פאלאק, צוזאמען מיט א גרופע מחנכים, געשאפן קינדליין, דער ערשטער אידישער צייטשריפט פאר קינדער, וואס האט עטליכע פאפולערע קאמיקס סעריעס. היינט איז די חסידישע מארק פארפלייצט מיט ביכער, שפילן, פאזלס און נאך, אסאך פון זיי ווערן פראדוצירט דורך א פירמע וואס הייסט קינדערשפיל. ס'וויכטיג צו באמערקן אז דער קער צו קאמיקס אין די חסידישע וועלט איז פארגעקומען אין פאראלעל צו דער קער צו וויזועלע ליטעראטור איבעראל אין דער וועלט, אונטער די השפעה פון יאפאנעזע מאנגא און אנדערע קולטורעלע אנטוויקלונגען. דאס גערעדטע אידיש ביי חסידים איז היפש אנדערש ווי די געשריבענע אידיש, ס'איז אסאך מער פארמעל, און אפילו ווערטער און אויסדרוקן וואס מען נוצט כמעט נישט ביים רעדן ווייל מ'האט זיי שוין פארביטן פאר ענגלישע ווערטער, טרעפט מען אבער זייער אפט אין די געשריבענע שפראך און אזוי האלט זיך די האלטן זיך די ווערטער, די קינדער קענען עס. א פנים האבן די נייע גראפישע אויסגאבעס וואס זענען דאך באזירט אויף דיאלאג געמאכט פלאץ פאר א געשריבענע אידיש וואס ענדלט מער צו די גערעדטע שפראך ווי צו די געשריבענע, אזא מין סינקרעטישע אידיש וואס נעמט אריין די ליי-ווערטער, די נייע אויסדרוקן מיט וואס חסידים באנוצן זיך היינט. און צו א געוויס אין א געוויסע זין איז עס אמת, אבער לאמיר כאפן א בליק וויאזוי די קאמיקס קוקן טאקע היינט אויס. איז די אויסצוגן וואס איך וועל דא ווייזן זענען פון א גראפישן ראמאן דער בונד מיט די פיראטן, וואס וועבט א דראמאטישע געשיכטע באזירט אויף היסטארישע ראיות אז אין די פרי מאדערענע צייטן זענען געווען ספרדישע אידן אידישע פיראטן וואס פלעגן אנפאלן שפאנישע שיפן וואס האבן געליפערט זילבער פון די נייע וועלט. די פיראטן האבן אפילו א פאפאגיי, שאשגאז, נאר אנשטאט שרייען מיסע ווערטער ליינט ער קרישמע. א אידישע פאפאגיי. די בונד מיט די פיראטן איז א ווייטע מהלך פון די ליינביכער וואס איך האב געהאט ווי א קינד. די בילדער ענדלען צו די פיראט קאמיקס וואס מען זעט אין די וועלט, נאר אוודאי ס'פעלט די רייצנדיגע פרויען פיראטן און אנדערע זאכן. און ווי איר זעט פאררופט זיך עס צו די מאטיוון און די ארטיפאקטן פון אמעריקאנער קולטור. און כ'וועל ווארטן דא אפאר א מינוט ווילאנג איר כאפט א בליק אויף די איבעריגע וואס כ'האב ארויפגעשטעלט דא. ס'דערקענט זיך זייער שטארק דא די השפעה פון ענגליש, ווי מ'קען זעהן אין די אויסצוגן וואס כ'האב דא ארויפגעלייגט. די פראנאמען וואס מ'זעהט זענען א געמיש פון די פארמעלע וואס מ'נוצט ביים שרייבן, און פון די היימישע וואס מען נוצט כמעט נאר ביים רעדן, אבער דא אין די קאמיקס קומען זיי אריין. אבער בדרך כלל איז די שפראך מער קאנסערוואטיוו ווי די טאג טעגליכע אידיש וואס מען הערט אויף די גאס, ס'הייסט ס'האט מער אין זיך מער די מער אלטע אידישע ווערטער. און כ'וועל ווארטן נאך א פאר סעקונדעס דא געבן א קוק. לאמיר גיין ווייטער, ביי חסידים זענען פארשטעלונגען, וואס כ'האב געזאגט מען רופט מיט שפילן אדער plays, זענען נישט אינגאנצן א חידוש. די מנהג פון משמח זיין א עולם ביי א פורים סעודה אדער ביי א רעבעס טיש מיט א שפיל איז א אלטע מנהג, אבער אמאל פלעגן די שפילן פארקומען אין א שול, אויפן טיש, און יעדער וואס האט געוואלט האט געקענט קומען און זיך באטייליגן אומזיסט. היינט, כדי זיך צו באטייליגן אין איינע פון די פראפעסיאנעלע plays וואס קומען פאר צוויי מאל א יאר אין די גרעסטע זאלן אין אמעריקע, דארף מען קויפן א בילעט וואס קאסט בערך הונדערט דאלער. די בילעטן ווערן אזוי שנעל צוכאפט אז מענטשן ווערן ממש משוגע ווען ס'קומט ארויס. די צוויי גרויסע קאמפאניס, נייהויז פראדאקשענס און די אונטערן חבריא פון און די עפיק פראדאקשענס, פארקויפן לויט מיין חשבון יעדע פון זיי מער ווי 10,000 בילעטן א יאר. דאס זעט נישט אויס ווי א שלעכטע ביזנעס. רעקארדירונגען נאך פון די שפיל ווערן אויך שפעטער פארקויפט ווי DVDs וואס דאס איז נאך א ריווח. די וואס זענען פארמישט מיט די plays, די שרייבער, די אקטיארן, די דעקאראציע בויער און אזוי ווייטער, זיי טוען געווענליך אויך אנדערע ארבעט פאר פרנסה, אבער פאר א טייל פון די אינגעלייט האט דער פענאמען אויפגעעפנט א וועג צו א נייע מין קאריערע. למשל דער חסידישער אינגערמאן משה גרינוואלד איז געווארן א פראפעסיאנעלער makeup artist א דאנק די plays, און ער האט היינט א קאמפאני, פנים חדשות, וואס פראדוצירט און פארקויפט כל מיני פארשטעלעכצער און קאסמעטיקן אויף פורים און אויף פאר אנדערע צייטן פאר קינדער און פאר דערוואקסענע. די אקטיארן האבן אויך עררייכט אזא מין celebrity status אין די חסידישע וועלט. איינער וועם איך האב מיט וועם איך האב געמאכט א אינטערוויו האט מיר אויסגעמשל'ט ווי אזוי מחנות קינדער לויפן אים נאך אמאל ווען ער באזוכט א נייע א נייע קהילה. ווייל זיי קענען אים. כדי צו ציען דעם עולם דארפן די plays זיין היינטיג, און די קאמפאניס זענען אין א כסדר'דיגע געיעג נאך פרישע ideas. אין דעם קורצן שטיקל וואס איך וועל יעצט אויפשפילן, וועט איר הערן ווי לעזער נייהויז, ער איז דער בעל הבית פון נייהויז פראדאקשענס, און אנדערע יונגעלייט פון די אונטערן חבריא, רעכענען אויס א צאל אנטוויקלונגען וואס זענען ערשינען איבער די יארן. עס איז unbelievable. איך אליינס האב מיטגעהאלטן ווי אזוי ס'האט זיך developed, ווי ס'איז געגאנגען ווייטער און ווייטער מער און מער. און צום אנפאנג אונטערן באנק האבן מיר געהאט געברענגט טאנצערס דארטן, ביי אונטערן פענסטער האבן מיר שוין געבויט א צוויי שטאקיגע הויז, ביי אונטערן שטעטל איז געווען א זייער אסאך ניגונים אסאך music, ס'איז געוועזן זייער musical. ביי אונטערן קעניגרייך איז געווען די costumes, מ'האט געקויפט cotton פון אינדיע, עכטע cotton, מ'האט אפילו געברענגט א מענטש פון אינדיע זאל ארויפבינדען אויף די מענטשנ'ס קעפ די די turbans, און אונטערן אויוון האט מען שוין אנגעפאנגען צו בויען גרעסערע props וואס איז צוזאמגעפאלן. און אונטערן רוקן איז געוועזן אן explosion אויף stage, איז געווען אראפגעווארפן א מענטש פון א בריק, די מענטשן אריינגעקומען פון דאך. און איך האב געהערט א אינטערוויו אויף קול מבשר, וואס איז די חסידישע נייעס hotline, האט דער לעזער נייהויז דערציילט וויאזוי איינער פון די אונטערן חבריא האט פארברענגט לעצטנס צייט אין וואשינגטאן די סי זיך צו לערנען scuba diving פאר די לעצטע play אונטערן קריג. יעצט אויסצוטרעפן די נייע השגות אינספירירן זיי זיך פון ווי נאר זיי קענען אריינגערעכנט פילמען און טעאטער אין די גוי'אישע וועלט. טאקע פאר דעם קען מען אין די שפילן אפט זען אפקלאנגען פון פילמען אדער קאנצעפטן וואס זענען פאר חסידים כלומר'שט אומבאקאנט, און קען זיין פאר מענטשן וואס זענען נישט פארמישט אין די זאכן איז עס טאקע אומבאקאנט. ווי א ביישפיל וועל איך אויפשפילן אפאר שטיקלעך פון א לעצטיגע שפיל איבערן פידל. די שפיל דערציילט א מעשה פון צוויי וואונדער קינדער וואס ווערן פאררופן צו זינגען ביי א קריסטליכע רעליגיעזע צערעמאני, און ווען זיי זאגן זיך אפ דאס צו טון, קומט אויף זיי א בארג מיט צרות. די מעשה איז טאקע אן אריגינעלער, אבער אינעם שפיל איבערן פידל באווייזן זיך רמזים וואס דערמאנען פון אן אנדערע מער באקאנטע שפיל מיט א פידל. כ'וועל צוערשט דא אויפשפילן אביסל פונעם אריינפיר פון די רעקארדירטע ווערסיע פונעם שפיל, אז איר זאלט זען אז ס'ענדלט צו די מאדערענע פארשטעלונגען און צו די היינטיגע פילמען. און דא פאנגט זיך אן די שפיל. ווען די סצענע עפנט זיך זעהט מען דער סילועט פון א פידלער, זיין רוקן צום עולם, און די שפיל הייבט זיך דערנאך אן מיט א פילאזאפישן מאנאלאג פון דער הויפט אקטיאר. איר וועט אויך באמערקן אז די שפראך איז גאנץ פארמעל. איי די וועלט די וועלט. איך דארף אייך זאגן, איר ווייסט דאך אויך, ס'איז דא פארשידענע מיני מענטשן, פארשידענע געשעענישן, פארשידענע אומשטענדן, און פארשידענע וועגן וויאזוי מען קען קוקן אויף יעדע געשעעניש. שפעטער אינעם שפיל איז דא א סצענע ווי א ארעמאן באוויינט זיך זיין גורל און ער באטראכט וויאזוי ס'וואלט געווען צו לעבן ווי אן עושר. ס'הערט זיך באקאנט, ניין? כ'האב געהערט זאגן, כ'ווייס נישט אויב ס'אמת, אז דער אקטיאר האט אריגינעל געדארפט זינגען א ניגון וואס איז געווען זייער ענליך צו If I Were a Rich Man אבער מ'האט עס געהייסן ארויסנעמען אין לעצטע מינוט. דער עושר וואוינט אין א פאלאץ, שיינע מעבל, טייער אן א שאץ. יא יא, הערסטו? ער דעקט זיין טיש מיט א טייערן טישטוך בין איך זיכער, גלייב מיר אז זיין טישטוך האט נישט קיין לעכער. און ער האט אסאך בענקלעך ארום א לאנגע טיש, וואס פון איין עק צום צווייטן זעהט מען זיך נישט. פי, דו ווייסט ווען מ'איז רייך, א ריזן זילבערנע לייכטער האט מען, און מיט א ריזן זילבערנע טאץ וואס מ'קען ארויפלייגן דערויף פינף קינדער ביי פדיון הבן. כ'רעד מיך נישט אפ און איך קרעכץ נישט, ניין ניין. אבער איך לייקן נישט אז איך לעכץ נישט. היהי, איין טאג יא איין טאג צו זיין א רייכער מאן, יא יא יא. און עסן האָט ער פֿון אַלע מיני אַלע, פֿיש, פֿלייש, הערינג, לעבער און גאַלע. און אַלע מיני דיפּס, איך זאָג דיר, ציעט נישט אויס אַרויס קיין איינער, ער האַקט יאַפּטשיק און טרינקט מאַרך ביינער. אנדערש ווי דער טביה פון פידלער אויפן דאך, זאגט דער דער ארעמאן צדיק קלאר אז ער האט חלילה נישט קיין טענות אויפן רבונו של עולם, ווייל דאס וואלט זיכער נישט געטויגט מיט די רבנים וואס געבן די הסכמות. און כאטש די מעשה קומט פאר מער ווי 200 יאר צוריק, זענען די מאכלים וואס ער רעכנט אויס, דיפס מיט יאפטשיק, מארך ביינער און פלייש boards, דווקא פון די לעצטע אזוי גערופענע פרעס מאדעס וואס מען זעט ביי די היינטיגע קדושים. די plays שפיגלען אפ די שפיגלען אויך אפ די פאטריאטישע טענדענצן וואס מען זעט היינט וואקסן אין די היינטיגע חסידישע קרייזן. דעם פארגאנגענעם פסח איז פארגעשטעלט געווארן א שפיל אונטערן קריג, דאס איז א אויסגעטראכטע היסטארישע מעשה וואס קומט פאר אין די צייטן פון די אמעריקאנער ציווילע קריג. און די שפיל אונטערן רוקן האט זיך אפילו געענדיגט מיט א סצענע ווי די אמעריקאנער פאן ווערט ארויפגעצויגן און די גאנצע חבריא זינגט א אידישע ווערסיע פון דעם נאציאנאלן הימען. בקיצור, וואס איך וויל ארויסברענגען איז אז די היינטיגע חסידישע plays זענען גאר סאפיסטיקירט און עס דערקענען זיך אין זיי השפעות פון די דרויסנדיגע וועלט. אנדערש ווי יום טוב ערליך'ס דור וואס האט געקוקט אויף די קולטור פון אמעריטשקע מיט ציניזם און חשש, זענען היינטיגע חסידים אליין אזוי אינטעגרירט אין די אמעריקאנער קולטור אז די שייד-ליניעס זענען מער נישט אזוי בולט. איצט לאמיר גיין ווייטער, און פון די דריי זשאנערס איבער וועלכע מיר רעדן היינט האט זיך חסידישע מוזיק אויף אידיש דאס לאנגזאמסטע אנטוויקלט. אמת טאקע אז אין, אזוי ווי איך האב געזאגט, אין 1959 האט דער זינגער מוזיקאנט יום טוב ערליך ארויסגעגעבן זיין ערשטן אלבום, אידיש נחת, און די גרויסע זינגערס האבן שפעטער, מרדכי בן דוד און אברהם פריד האבן שפעטער רעקארדירט עטליכע פון זיינע ניגונים, אבער ס'האט געדויערט ביז די שפעטע ניינציגער אנפאנג 2000 טער יארן ביז די יונגע דור, צווישן זיי יונתן שווארץ און מיכאל שניצלער און ליפא שמעלצער האבן געברענגט חסידישע מוזיק צום ברייטן ציבור. פונקט ווי ערליך האבן די יונגע בדחנים זינגערס וואס כ'האב יעצט אויסגערעכנט געזינגען איבער דעם טאג טעגליכן לעבן פון חסידישע אידן אין אמעריקע. ערליך'ס קריטישע אפשאצונגען זענען מערסטנס געווען געצילט צו די דרויסנדיגע וועלט. אזוי ווי א טיפישער אימיגראנט האט ער כסדר ארויסגעוויזן א מארזירקייט לגבי די אמעריקאנער קולטור, וואס פאר אים איז עס געווען אזוי אזוי פרעמד, אבער ער האט אויך באמערקט ווי די אמעריקאנער טענדענצן כאפן זיך אריין ביים חרדישן עולם, און ער האט דערפון געזינגען מיט איראניע און נישט אביסל שפאט. אינעם אלבום לוקסוס בית למשל זינגט ער אזוי, כ'וועל אויפשפילן דא א שטיקל. א שמחה איז דאך היינט א פרייד ביי די גרינע אידן, געקומען קיין יונייטעד סטעיט מעג מען זיין צופרידן, אלע מענטשן זיינען גלייך אין מען קען דא לעבן רייך, אין אלע סוגן וואס איך קלייב זיך אויס, איר גייט אריין אין יעדן סטאר אין ווייזט מיטן פינגער נאר, ברענגט מען עס אייך גלייך אין אייער הויז. און ווי נאר מען געפינט זיך אויס א גרויסן סטאר א נייעם, שלעפט מען גלייך פון דארט ארויס פונקט ווי פון מצרים, גרעיפס מיט קארפעט קירש און בלעם, די בעסטע וואס ביי אנקל סעם, און קריסטל זילבער די שענסטע פון דער וועלט. עס איז אן עבירה גאר אז מען לאזט עס אפ אין סטאר, בפרט נאך אז מען גיבט עס גאר אן געלט. לוקסוס. דער לוקסוס וואס יום טוב ערליך האט אזוי באוויינט מער ווי פופציג יאר צוריק איז היינט פארשטייט זיך נאך אסאך מער פארשפרייט. ווען חסידים פון אויסלאנד באזוכן אין ניו יארק באמערקן זיי כמעט אלע די ערשטע זאך די אויסערגעווענליכע גשמיות וואס עקזיסטירט ביי אמעריקאנער חסידים. אסאך מאל זעה איך ווי באזוכער נעמען בילדער און שיקן עס אהיים פון איבערמאסיגע עסנס וואס מען זעט היינט ביי היימישע שמחות למשל אדער אפילו אין די דעליס. די זינגערס פונעם נייעם דור האבן אויך צו זינגען און צו זאגן קריטיק אויף זייער אייגענע קהילות, אבער די גשמיות און לוקסוס וואס איז ביי זיי אזוי נארמאל אז מען רעדט כמעט נישט דערפון. נאך מער, די היינטיגע מוזיק ווידיאוס זענען פול מיט וויזועלע באווייזן פון די גשמיות, אן קיין שום איראניע. דא למשל איז א שטיקל פון א מוזיק ווידעא וועל איך אויפשפילן אין א מינוט פונעם באוויסטן זינגער מאטי אילאוויטש און ס'הייסט ליל שישי. קודם א שטיקל הסברה איז ס'איז דא א מנהג ביי פרומע אידן אויפצוזיין ביז שפעט דאנערשטאג ביינאכט צו לערנען תורה אלס א אלס א הכנה צו שבת. חסידים רופן די נאכט און די מנהג בכלל ליל שישי. צווישן מער וועלטליכע חסידים וואס זענען נישט דווקא קיין לערנערס, איז דער מנהג פארוואנדלט געווארן אין אזא פארברענג, מען זיצט מיט די חברים דאנערשטאג נאכט, מען עסט טשולנט און קוגל, און מען טשילט ווי מען זאגט ביז אין די נאכט אריין. אפאר יאר צוריק האט זיך נישט ווייט פון וואו איך וואוין דא אין מאנסי פארמאכט א נישט כשר'ע diner וואס איז געשטאנען דארטן יארן, און קורץ דערנאך האט א חסיד געעפנט דארט א רעסטעראנט מיטן נאמען ליל שישי דיינער. די ווידיאו האט מען דארט געכאפט, איך שטעל מיך פאר אז די אייגנטומער האט דערפאר באצאלט, און די ווידיאו הייבט כלומר'שט דעם מנהג פון לערנען ליל שישי, אבער ס'הייבט נאך מער די קאנסומעטיזם פון די היינטיגע חסידישע קולטור און די מאכלים וואס סימבאליזירן אים. ס'איז א ביישפיל וואס מ'רופט היינט אין אמעריקע food porn, וואס דאס זעט מען אסאך אין חסידישע פאפ קולטור. דער א חלה דער א גלה לכה דודי לקראת כלה און מגלה זענען אלע שוין די העכסטע צייט פאר קדושה ביום השישי ויכולו השמים מ'ווארט שוין א גאנצע וואך ליל שישי איז דאך קיינער נישט אראפ עס גייט די גלות יאך פונעם איד מ'פרייט זיך און מ'גרייט זיך לחסות בצל קל לכבוד שבת שבת קודש. מיר גייען דאך אנטקעגן אט דעם שבת'דיג פארמעגן און מיר מעגן פרעגן וועגן דעם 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 איך טרייב עס מקבל שבת מערב מזמינים פון איין דור ביזן צווייטן מיר אינווייטן און באגלייטן און אנגרייטן און פארשפרייטן אויף די זיין גל השם ברענג מופתים אזוי לשויפסן נעם אוועק די דינים מ'ווארט שוין וואך נאך וואך אוי א יעדער איינער איז דאך מיד נעם אראפ די גלות יאך פונעם איד. איז לגבי שפראך, אויסער איין אינטעגרירטע פאל פון invite אינווייטן, איז די שפראך אויך היפש קאנסערוואטיוו. ווי מיר האבן געזען האט זיך די חסידישע פאפ קולטור צעבליט אין די לעצטע צוואנציג יאר און ס'איז געווארן שטארק פארגעשריטן אין אלע זשאנערס זעען זיך אן די השפעות פון די דרויסנדיגע וועלט, אין די טעכנעלאגיע וואס ווערט באנוצט, אין די וויזועלע עפעקטן, אין די טעמעס וואס דאמינירן און אזוי ווייטער. פון די אנדערע זייט איז די עצם אינהאלט גאר טראדיציאנעל און אין א געוויסע וועג אפשר נאך מער קאנסערוואטיוו ווי אמאל. אויך די שפראך אין די אנגענומענע mainstream חסידישע ליטעראטור, שפילן און מוזיק איז היפש קאנסערוואטיוו, אפילו די ליי ווערטער וואס זענען איבעראל פארשפרייט אין די שמועס שפראך טרעפט מען זייער זעלטן אין די פראדוקציעס. בקיצור ווען מען באטראכט חסידישע פאפ קולטור פון א האליסטישע פערספעקטיוו זעהט מען א שטיקל דיסאנענץ צווישן שפראך און סטיל. די פאפולערע קולטור זאגט עדות אויף א קהילה וואס טרעט זייער פארזיכטיג צווישן טראדיציע און מאדערניזאציע און טרעפט כסדר וועגן צוזאמענצוברענגען דעם היינט מיטן אמאל. אלס א לינגוויסטישע פארשערין געב איך זיך געווענליך נישט אפ מיט פאפ קולטור, נאר איך שטודיר דער גערעדטע אידיש פון ניו יארקער חסידים וואס ווי איך האב געזאגט איז עס אנדערש ווי די אידיש פון אמאל. אין סאציאלינגוויסטישע פארשונגען זעט מען נאכאמאל און נאכאמאל אז די קולטורעלע אנטוויקלונגען פון א גרופע שפיגלט אפ די וועג וויאזוי מענטשן רעדן זייער שפראך. נאך מער, אפילו קליינטשיגע ניואנסן וואס זעען אויס זייער צופעליג, איינער זאגט אזוי, די איינער זאגט עס ארויס אזוי, זענען געווענליך אויך פארבינדן מיט די סאציעלע מצבים פון די רעדער. אויב אזוי קען מען דערווארטן לויט וואס מיר האבן יעצט געזען אז די אידיש פון אמעריקאנער חסידים וועט זיך אין דעם אויכעט אנזען די זעלבע סתירות'דיגע טענדענצן פון קאנסערוואטיזם און פון טויש. דא וועל איך איבערגיין גאר אין קורצן, ווייל איך וויל נישט פארברענגען צופיל צייט, צוויי לעצטיגע סאציאלינגוויסטישע שטודיעס און ארומרעדן אביסל וואס מען קען זיך פון זיי אפלערנען לגבי די קולטור פון ניו יארקער חסידים. די ערשטע שטודיע איבער וועלכע איך וועל רעדן איז געמאכט געווארן דורך דאקטער אייזיק בלימאן און איז ערשינען אין דער זשורנאל Frontiers in Artificial Intelligence אין 2020. אין דער שטודיע פארשט בלימאן אויס ווי אזוי חסידישע מענער דרוקן זיך אויס אויף דעם online פארום קאווע שטיבל. בלימאן קאנצענטרירט זיין שטודיע אויף די פאזיציע פונעם צייט מארקירער צו, אדער ווי מען זאגט אין די סטאנדארט צו, אין ווערבן מיט א קאנווערב, ווי למשל אוועקצוגיין, נאכצולויפן, איבערצוקייען, און אזוי ווייטער. וואס געווענליך שטעלט מען עס טאקע צווישן דער קאנווערב און דער ווערב, אבער ביי חסידים הערט מען זייער אפט צו ערשט פאר די קאנווערב למשל צו אוועקגיין אדער צו נאכלויפן. און אט זענען צוויי ביישפילן וואס איך האב גענומען פונעם ארטיקל. די מענטשן וואס פארברענגען אויף קאווע שטיבל, לכאורה אלע מענער לויט די כללים, אבער ווער ווייסט, האלטן זיך פאר מער אפענע וועלטליכע חסידים. און אסאך פון זיי זענען שרייבער אדער אזעלכע וואס זענען פאראינטערעסירט אין שפראך. בלימאן האט זיך געוואונדערט אויב דער וועג וויאזוי א מענטש שרייבט טוישט זיך אלס מער צייט ער פארברענגט אויפן פארום. כדי דאס צו דערגיין האט ער נאכגעזוכט אלע פאלן פון צו וואס ערשיינען אין אזעלכע קאנטעקסטן איבער א משך פון כמעט אכט יאר. ס'ווייזט זיך ארויס אז 14% פון די צו פאלן זענען אין דעם נייעם פארמאט צו פארן קאנווערב, אזוי ווי צו נאכלויפן. נאכפארשנדיג ווייטער די סאציעלע פאקטארן וואס זענען אפשר פארבינדן מיט צו ערשט פארן קאנווערב, האט בלימאן אויסגעטראפן צוויי אינטערעסאנטע זאכן. די ערשטע איז אז די פאלן פון צו ערשט, די נייערע, זענען געשטיגן זינט דער online פארום די קאווע שטיבל האט זיך געגרינדעט. דאס ווייזט אז צוערשט איז א גראמאטישע טויש וואס איז אין גאנג וואס האלט זיך אין איין פארשפרייטן און פארמערן. דער צווייטער אויספיר איז אלס איז אביסל פארקערט, אלס לענגער א שרייבער איז א מיטגליד אויף קאווע שטיבל אלס ווייניגער נוצט ער דעם נייערן צוערשט גראמאטישע סטרוקטור. דאס הייסט, אלס לענגער א מענטש פארברענגט אויף קאווע שטיבל, אלס מער קאנסערוואטיוו ווערט זיין אידיש אין דעם פרט. ווייניגסטנס. בלימאן רופט עס אן implicit standardization, אבער מען קען עס אויך אנרופן context induced stability, דאס הייסט אז ס'איז א פאל ווי פארמערטע קאנטאקט מיט געוויסע סארט מענטשן, אין דעם פאל שרייבער און שפראך-קענער, שטעלט אפ אדער פארלאנגזאמט א טויש וואס איז אין גאנג. די צווייטע שטודיע וואס איך וויל איבערגיין האב איך אליין דורכגעפירט, און ס'האט צו טון מיט די וועג וויאזוי ניו יארקער חסידים רעדן ארויס די וואקאל או אין ווערטער אזוי ווי שטאט און גארטן. איך וועל צוערשט אויפשפילן א רעקארדירונג פון א 65 יעריגע חסיד ווי ער זאגט שטאט, ס'קורץ. שטאט. דער וואקאל ווערט געווענליך פראדוצירט מיטן שטאם פון די צונג נאנט צום האלז, ווי איר קענט זען אין די ווידעא. אבער ווען איך האב אנאליזירט די וואקאלן פון חסידים האב איך באמערקט אז א צאל מענטשן פראדוצירן דעם או מיט זייער צונג אין אביסל מער א פאראויסגעשטופט אין מויל. פון ווי ווייס איך ווי זייער צונג איז ווען זיי זאגן עס? איז ווען מען טוישט די פאזיציע פון די צונג אין מויל טוישט זיך די מאס און די פארעם פונעם מויל, און דאס האט א השפעה אויף די אקוסטיק, די קוואליטעט פונעם וואקאל, און די אקוסטיק קען מען מעסטן אויף געוויסע וועגן, און אמאל קען מען עס אויך הערן די חילוק מיט די אויערן. איר קענט אפשר הערן ווי אזוי א מער פארנטיגער או קלינגט אין די רעקארדירונג פון א 25 יעריגע פרוי וואס זאגט שטאט. שטאט. איינס פון די סיבות פארוואס ס'איז אינטערעסאנט אז דער וואקאל טוישט זיך אויף דעם אופן ביי חסידים איז ווייל לינגוויסטן געבן איבער אז אסאך אמעריקאנער, אריינגערעכנט מענטשן אין ניו יארק, רעדן ארויס דעם או למשל אין די ווארט אין די ענגלישע ווארט goose פונקט אזוי goose פונקט אזוי מיט די צונג אלס מער פאראויס אינעם מויל. לינגוויסטן רופן דאס goose fronting, אבער אפשר ווען ס'רעדט זיך פון אידיש דארף מען עס רופן נו fronting. אויב איינער האט א וועג וויאזוי צו זאגן אויף אידיש או-fronting בכלל בין איך אינטערעסירט. אבער נישט נאר ענגליש רעדנדיגע אמעריקאנער טוען דאס, עטליכע שטודיעס ווייזן אויך אז אין שפראכן וואס זענען אין קאנטאקט מיט ענגליש זעט מען אויך דעם פענאמען, צווישן למשל שפאניש רעדנדיגע מענטשן אין די מיטל און דרום שטחים אין אמעריקע. איז פארוואס דעמאלט זאל מען זיין איבערראשט אז ביי ניו יארקער חסידים וואס זיי זענען אויכעט אין נאנטן קאנטאקט מיט ענגליש זעהט מען אזא ענליכע פאנאלאגישע ענדערונג? איין סיבה איז ווייל ביז לעצטנס האט האט זיך נישט אנגעזעהן קיין ענדערונג אינעם ארויסרעד פון דעם וואקאל ביי ניו יארקער חסידים, ס'איז געווען זייער קאנסערוואטיוו. צווייטנס איז ביי רוב גרופעס ווי מ'זעהט דעם מין טויש זענען די יונגע מענטשן די וואס פארשפרייטן עס. בעת ביי חסידים זענען די גרעסטע או-fronters נישט דווקא די יונגסטע. איז ס'האט מיר אויסגעקוקט ווען איך האב עס אביסל אנאליזירט אז די גרעסטע אזויגערופענע או-fronters ביי חסידים זענען די וואס האבן מער קאנטאקט מיט די דרויסנדיגע וועלט, אפשר ווייל זיי דרייען זיך אסאך מער מיט נישט חסידישע מענטשן אדער אפשר ווייל זיי פארזוכן מער פון די סעקולערע קולטור, אזעלכע זאכן. צו דערגיין אויב דאס איז טאקע אמת האב איך געגעבן פאר א צאל פון די מענטשן וועמענס אידיש איך האב אנאליזירט א פרעג-בויגן וואס איז געצילט געווען צו דערגיין ווי חסידיש געשטימט זייער זייער לעבנסשטייגער איז, באזירט אויף זייער טאג-טעגליכע באציאונגען און אויפפירונגען, אריינגערעכנט זייער באנוץ פון אינטערנעץ, טעכנאלאגיע און אזוי ווייטער. דער פרעג-בויגן איז באשטאנען פון פינף חלקים, איך וועל דא ווייזן א דוגמא פון די ערשטע צוויי אדער דריי חלקים כדי נישט צו פארברענגען נאך צופיל צייט. די פראגעס אינעם ערשטן חלק האט געהאט צו טון מיט ווי אפט מען טוט געוויסע זאכן, און דאס קענט איר זען דא. און כ'וועל מיך נישט אפשטעלן צו לאנג נאר ווייטער גיין. די צווייטע חלק האט געפרעגט ווי אפט מען עסט אדער טרינקט געוויסע מאכלים אדער געטראנקען, און עס איז געהאט א און עס האט געהאט זאכן אזוי ווי מער טראדיציאנעלע עסן אזוי ווי געפילטע פיש און אויך מער נייערע זאכן. און אינעם דריטן חלק האב איך געבעטן מענטשן זיי זאלן אויסוועלן ווערטער וויאזוי זיי וואלטן זיך אליין באשריבן וואסערע מין מענטשן זיי זענען אזוי ווי זייער חסידיש אדער זייער וועלטליך און אזוי ווייטער. און כ'האב געצייכנט די ענטפערס לויט א סיסטעם וואס גיבט מער פונקטן פאר מער חסידישע אויפפירונגען. און דערנאך האב איך אנאליזירט די, ווען כ'האב אנאליזירט די צוזאמענהאנג צווישן או-fronting און חסידישע נייגונג, האט זיך טאקע ארויסגעוויזן אז די וואס זענען מער אריענטירט צו די דרויסנדיגע וועלט, די טוען עס מער, דאס הייסט זייערע וואקאלן זענען דורכשניטליך מער פאראויס ווי די אנדערע און מער ענליך צו די אמעריקאנער. איז לאמיר צוזאמענברענגען די פארשידענע זאכן וואס מיר זענען דא איבערגעגאנגען. אין די וועלט. ווערט די חסידישע קולטור אסאך מאל באטראכט און באשריבן ווי עפעס אן אנטיק וואס איז שטעקן געבליבן אין די אלטע צייטן. די מעשות וואס ווערן אויפגעשפילט אין די סעקולערע צייטונגען און פילמען, די הייבן געווענליך ארויס די מער טראדיציאנעלע שטריכן פון די קהילה, ווייל דאס איז פאר מענטשן מער אינטערעסאנט. פארשער אבער וואס האבן שטודירט די חסידישע קהילות ווייסן זייער גוט אז חסידים זענען בכלל נישט אימיון קעגן די השפעות פון די דרויסנדיגע וועלט, אפילו זיי אליין ווילן זיין אפגעזונדערט און ס'איז א ס'איז א ווערט פאר זיי, אדער זיי רעדן זיך איין אז זיי זענען אינגאנצן איזאלירט, איז עס למעשה נישט אזוי. איז אנשטאט אנצונעמען וואס די וועלט זאגט וועגן חסידים אדער אפילו ווי אזוי חסידים באשרייבן זיך אליין, קענען מיר פריוון צו פארשטיין די חסידישע קולטור דורך אנאליזירן די וועגן וואס זיי דרוקן זיך אויס ווען זיי רעדן נישט פון זייער לעבנסשטייגער, סיי שאפעריש און סיי מיט זייער טאג-טעגליכע שפראך. ווי מיר האבן געזען זענען אין ביידע פארהאנען די סתירות'דיגע אספעקטן. זאכן טוישן זיך און זאכן בלייבן די זעלבע אדער גייען אפילו אמאל צוריקצווועגס. נאך מער, די אויפהיטונג פון שפראך קומט נישט אלעמאל פון די מערסטע קאנסערוואטיווע אדער די פרומסטע עלעמענטן. פון בלומאן'ס שטודיע זעען מיר אז אפילו די מער אפענע חסידים וואס דרייען זיך אויפן אינטערנעץ און שמועסן פון כל מיני טעמעס זענען דווקא די וואס שטייען אויף די וואך אז די שפראך זאל זיך נישט צופיל טוישן. די נייגונג צו היטן די שפראך קען קומען אפשר פון א וואקסנדיגע זעלבסטזיכערקייט ביי חסידים, וואס שאפט זיך פון א געמיש פון נאציאנעלע און אידישע שטאלץ. אזא סארט שמירה איז אבער נישט גענוג אפצושטעלן די נאטירליכע טענדענצן פון שפראך טוישונג, איבערהויפט אין א פלאץ ווי די שפראך פון די מאיאריטעט, ענגליש, טוט אלץ מער אריינדרינגען אין די חסידישע וועלט, און טאקע סיי אין די שמועס שפראך און סיי אין די שפראך פון חסידישע פאפ קולטור, אין די קינדער ליטעראטור, אין די שפילן און אין די מוזיק, זעט מען אלטע און נייע פארעמס, און די פאנאלאגישע ענדערונגען וואס פארשפרייטן זיך אין ענגליש כאפן זיך אויך אריין אין די אידיש פון די ניו יארקער חסידים ווען זיי רעדן זייער טאג טעגליכע שפראך. גלייכצייטיג ווערט די דעפיניציע פון א חסיד אלץ ברייטער, דורך דעם וואס חסידים נעמען עלעמענטן פון די דרויסנדיגע וועלט און זיי פאר'ידישן זיי און אינטעגרירן זיי אין זייער אייגענע אידעלאגיע, אזוי ווי מען זעט איבעראל אין חסידישע פאפ קולטור און אויך אין די טאג טעגליכע לעבן. אמת אז ס'איז דא חסידים וואס זענען גאר טראדיציאנעל און זיי שטייען אינגאנצן אוועק פון אלע מאדערענע זאכן, אריינגערעכנט די פאפ קולטור, נישט יעדער איינער הערט אויס די זעלבע מוזיק אדער אדער גייט צו די שפילן, אבער ס'רוב חסידים זענען נישט עקסטרעם איין וועג אדער די אנדערע, זיי האבן פשוט זיך אויסגעלערנט ווי אזוי צו הנאה האבן פון די מאדערענע וועלט אויף א סעלעקטיוון אופן נוצנדיג זייער אייגענע קריטעריע. אין א לאנד וואו אימיגראנטן פארלירן געווענליך זייער אייגנארטיגע קולטור און שפראך ביז צוויי דריי דורות, שפאנען חסידים צווישן טראדיציע און טענדענץ. זיי זוכן און זיי טרעפן וועגן וויאזוי אויפצוהיטן דעם אמאליגן לעבנסשטייגער און אויך זיך צופאסן צו די היינטיגע וועלט. איך דאנק אייך אלע זייער פארן באטייליגן זיך און אויסהערן מיין לאנגע דרשה, און איך וויל אויך באדאנקען די אלע וואס האבן מיר געגעבן צוטריט, אינפארמאציע, אינספיראציע, אנדערע וואס האבן געפארשט דעם ענין, און אסאך הילף וואס איז צופיל נעמען דא אויסצורעכענען, א שיינעם דאנק. א דאנק אייך חיה רחל, א גרויסן דאנק, זייער אן אינטערעסאנטע רעפעראט, און איך האב סוף כל סוף הייסט עס א איך קען אנווייזן אויף דעם רעפעראט ווען מען פרעגט מיר, און מען פרעגט מיר זייער אפט, וואס איז דער מצב פונעם היינטיגן פונעם אידיש ביי היינטיגע חסידים, און ווי איז דער לעבנסשטייגער, און ווי ווערט דאס אפגעשפיגלט סיי אין דער שפראך סיי אין דער קולטור און אזוי ווייטער, האבן מיר סוף כל סוף א מראה מקום פאר דעם פאר דעם צוועק. א גרויסן דאנק, און אן אינטערעסאנטן נאך דערצו, און א געלערנטן. גוט, מיר האבן עטליכע פראגעס פון דעם עולם. איין פראגע קומט פון מיר צוערשט, פון דעם איינעם אין דעם עולם. איר האט אנגעהויבן מיט דעם אז דער איד איז אפגעקויפט געווארן פון סאטמארער אידן אין, איך האב פארגעסן אין וועלכן יאר. ביי וועמען איז דאס געווען פריער? ווער האט עס אוועקגעשטעלט? אהרן ראזמארין האט עס אנגעפירט, אויך געווען מיין איך א א פרומע איד, אבער איך ווייס נישט צו ער איז געווען א חסידישער, און לויט אויב איך געדענק גוט האבן זיי עס אפגעקויפט אין אין 1956. 56, גוט. און ראזמארין, איך בין באקאנט מיט דעם נאמען פון געוויסע זאכן וואס ער האט געשריבן, איך האב אליין ניט פארשטאנען פון וואס פאר א נייגונג ער איז, אבער אינטערעסאנט. אהא. און ווי לאנג איז דאס געווען, ווי לאנג האט ער דאס געהאט, ווייסט איר? איך געדענק נישט, כ'האב עס נאכגעפארשט אבער אויף די מינוט האב איך נישט עס האב עס נישט אין קאפ. אה, אינטערעסאנט. אזוי אז דאס איז נישט געבוירן געווארן ווי א חסידישע א חסידישער בלאט. ניין, איך מיין אז ער האט געהאט עפעס פראבלעמען דערמיט, פינאנציעלע פראבלעמען אדער עפעס אזוי. איך דארף מיך דערמאנען, איך האב געליינט אסאך דערפון גראדע אבער עס איז געווען א שטיק צייט צוריק. און יא, און צום סוף האבן די סאטמארע האבן געזוכט א פלאץ, מער ווייניגער ווי זיי האבן געדארפט ארויסשטעלן זייער שטעלונג לגבי ציוניזם, וואס דעמאלטס איז עס געווען א זאך וואס איז געווען זייער וויכטיג פאר זיי צו אויסרופן ברבים, און דאס איז געווארן אזוי ווי די קול פון סאטמאר אין דעם געביט. אהא, פיין, א דאנק. גוט, עס פרעגט אונז זעלדע מרים מאלעוויטש, איך וועל פאראלגעמיינערן איר פראגע אביסל, ווי זעט זיך, וואס פאר א בייט זעט זיך אין דער ארטאגראפיע, אין דער אידישער ארטאגראפיע פון אמאליגע צייטן, שפעטערע צייטן און היינטיגע צייטן? ס'איז ס'איז די ארטאגראפיע, so ערשט וועל איך זאגן אז איך איך שטודיר נישט אזוי שטארק די ארטאגראפיע, פאר די סיבה איז ווייל ווייל ס'איז האט נישט א דירעקטע שייכות געווענליך די גערעדטע און די וועג וויאזוי מ'שרייבט עס, די געשריבענע איז א איז א זאך וואס מ'נעמט אן און די גערעדטע איז א זאך וואס טוישט זיך נאטירליך. די ארטאגראפיע איז אינטערעסאנט ווייל ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין סטאנדארט ביי חסידים און ס'איז נאך היינט נישט דא, און מ'זעהט אז ס'איז נישט ס'איז נישט אייניג אפילו איך איך האב געהאט לעצטנס האב איך געהאט פאר זיך א בלאט א בלאט פון איינע פון די חסידישע צייטונגען וואס כ'האב עס אפילו נישט געהאט בדעה צו ליינען כ'האב נאר געשניטן גרינוואלד גרינצייג דערויף, און איך האב געזען אויף איין בלאט דריי פארמען פון א לשון רבים פונעם ווארט פאל, אויף איין בלאט, און עס האט מיר אמת'דיג געקאכט, איך האב געקוקט און איך האב געזאגט איך איך בין נישט א מענטש וואס קריטיקירט די זאכן פאר דעם ווייל אז ס'איז נישט דא א סטאנדארט איז נישט דא א סטאנדארט, ס'איז וויאזוי וויאזוי דאקטער שעכטער האט געזאגט פארט שטארבן נישט דערפון קיין קליינע קינדער, קיינער האט נישט קיין שאדן אז ס'שטייט פאלן, פעלער און נאך עפעס א זאך. אבער וואס איז אינטערעס איז דאס איז די קורצע ענטפער מיין איך איז אז ס'איז אלעמאל געווען אביסל א צומישט און אפילו אין די זעלבע פובליקאציע האט מען געקענט זעהן אנדערע וועגן וויאזוי זאכן ווערן געשריבן ארויסגעשריבן און אזוי ווייטער. וואס איז וואס איז מיר יא אינטערעסאנט איז אז ס'זעהט זיך אן יעצט א מין א ווילן פון חסידים וואס זיי ווילן אויפארבעטן די שפראך, וואס איך מיין אז דאס איז אזא היסטארישע מאמענט וואס מענטשן האבן זיך נישט דווקא געקימערט דערמיט לויט ווי איך געדענק אין די פארגאנגענהייט, קיינער האט נישט גערעדט דערפון, ס'האט קיינעם נישט אנגעגאנגען, און היינט אפשר דערפאר ווייל מ'האט ארויפגעארבעט אביסל די ניווא פון ליטעראטור און מענטשן האבן, עס איז דא שרייבער וואס זיי טוען, אסאך יונגעלייט וואס שרייבן היינט נאר דאס טוען זיי פאר פרנסה און אזוי ווייטער, איז ס'איז געווארן אביסל א שטאלץ פאר מענטשן אז זיי ווילן, זיי ווילן ס'זאל ווערן בעסער, און אפאר חדשים צוריק איז געווען זייער אינטערעסאנט, איז געווען איך מיין די ערשטע קאנפערענץ פון פון אידיש ביי חסידים, ווי א א צאל שרייבער האבן זיך צוזאמגענומען און זיי האבן געזאגט אונז וויל מיר סטאנדארטיזירן די שפראך און אונז וויל מיר האבן כללים און און ס'איז געווען זייער אינטערעסאנט. ס'פעלט נאך אסאך דערצו און איך מיין אז איינע פון די זאכן וואס פעלט איז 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 שטיצע דערצו like פינאנציעלע זאכן ווייל עס איז דא אסאך מענטשן מיט געלט אין די חסידישע וועלט וואס זיי זענען מסכים צו שטיצן וויכטיגע. וויכטיגע זאכן, אבער ביי רוב איז דאס די אויפהאלטן שפראך אדער דרוקן א ווערטערבוך נאכנישט, ס'האלט נאכנישט דארטן, מ'האלט נאך ביי חסד און ביי טון אנדערע זאכן. איז איך מיין אז דאס איז א שטיקל פראבלעם אז מענטשן זיי ווילן זיך נישט אפגעבן דערמיט ווייל ס'איז נישט קיין, מ'קען נישט מאכן קיין קיין פרנסה דערפון, איז ס'איז אביסל שווער אז איינער האט א, יא איך קען רעדן דערפון צו לאנג אבער איך האף אז כ'האב געענטפערט די קשיא די שאלה אביסל. אבסאלוט, א דאנק, יא יא. אבער עס איז נישט אמת אז לאמיר זאגן די שטומע עין'ס און די שטומע ה'ן פון אמאליגע צייטן זענען זעען זיך שוין נישט אן אזוי אזוי, ווייל די שרייבערס פון היינט קענען שוין נישט קיין דייטשישן קיין דייטשישע ארטאגראפיע. יא יא, איך האב נישט אריינגעגאנגען אין די פרטים, ס'אמת איז איז געווענליך די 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 שטומע היי איז זיכער אזוי איז אביסל אויפן וועג ארויס אבער מען זעהט עס נאך, מען זעהט עס נאך, מען זעהט עס נאך אין די היינטיגע געדרוקטע חסידישע אידיש, מען זעהט אלעס, דאס איז פאר מיר אינטערעסאנט אז מען קען אויפהייבן א צייטשריפט איינס און די אנדערע און מען זעט כמעט אלע סטילן אלע מינע סיסטעמען וואס מענטשן האבן, און יא די שטומע היי איז איז מער אויפן וועג ארויס, ס'איז סימבאליזירט נאך אלץ די לאנגע וואקאלן איז נאך דא ווען ווען זיי ווען מען שרייבט זעהן אדער אדער אזוי וואס זאלן זיי אריינלייגן די היי ווייל עפעס עפעס זאגט זיי אז דאס דארף מען ווייזן אז דאס איז לענגער, אבער. אבער א שטומער עין למשל ביי אן אינפיניטיוו לאמיר זאגן שרייבן איז אדער יע מיט אן עין אדער אן אן עין און גיכער אן אן עין שוין היינטיגע צייטן, ניין? יא איך מיין אזוי, און נאכאמאל איך בין נישט דעם ספעציאליסט ווייל איך שטודיר. און איך אוודאי ניט, אבער איך האב דאס באמערקט ניט שניידנדיק אין גרינסן אויף א צייטונג, נאר ארייננעמענדיק אין די הענט עטליכע חרדישע צייטונגען און פובליקאציעס אין משך פון די לעצטע צוואנציג, איבער צוואנציג יאר אן ערך האב איך דאס באמערקט, איז דאס אינטערעסאנט. גוט, מען פרעגט ווייטער וועגן דערציאונג און וועגן אידעאלאגיע ביי דערציאונג, וואס קענט איר אונז דערציילן וועגן דער ספעציפישער אידעאלאגיע ביי דערציאונג וואס איז אז שטעלט א גרענעץ, א מחיצה, א דאמבע צווישן דער דרויסנדיקער וועלט און דער אינעווייניגסטער וועלט? איז די קשיא לגבי שפראך אדער לגבי. סיי דאס און סיי דאס. איז אין ביידע, ס'איז דא א גרויסע שטופ אין די יא אין די חינוך פון קינדער אין די חסידישע וועלט איז כסדר דא די טעמע אז אונז זעמער אנדערש אלס א פאלק און אויך אז אונזער שפראך איז אנדערש און די צוויי ווערן מען רעדט פון זיי אין די זעלבע אטעם ווי געזאגט אז ווייל אונז זעמער אנדערש דארף מען רעדן אנדערש אבער די עיקר איז אז מיר זענען אנדערש אונז זעמער אנדערש ווי די ווי די פעלקער און מען דארף זיין אפגעשיידט און מען דארף זיך צוריק האלטן פון די זאכן און די אידעלאגיע איז נאך איז די אפיציעלע אידעלאגיע איז אז אונז זעמער אפגעשיידט פון די אלע זאכן אונז טוה מען נישט אטייל נעמען אין די סעקולערע קולטור אויף קיין שום אופן, אויסער אז מען מוז. איך ווייס נישט, איך מיין וואס נאך צו זאגן, דאס לערנט מען. יא, און דאס לערנט מען, גוט, איז דאס הייסט עס איז די party line, דאס איז די פארטיי ליניע, פארשטאנען. און אייער רעפעראט איז געווען פונקט וועגן דעם ווי אזוי, אויף וויפיל אויף וויפיל מען קען נישט פאלגן אזא פארטיי ליניע, אדער בעסער געזאגט, וויפיל די מחיצה איז נישט קיין קלארע. יא, און איך מיין, איך מיין עס איז אלעמאל אזוי געווען, ערשטנס, עס איז אלעמאל אזוי געווען, ס'איז מיר געווען אין דעם, אין דעם ראדיא וויניעט וואס כ'האב, וואס כ'האב, פון וואס כ'האב גערעדט, ס'איז א, ס'איז א לאנגע קאמישע שטיקל וואס א א מענטש ער זיצט ביים ביים דאקטער אין ווארטזאל און ער הערט אויס זיין אייגענע ראדיא, און אין די ראדיא הערט מען כל מיני אינטערעסאנטע קאמישע זאכן, און איינע פון די זאכן איז זיי פארציילן דארטן פון א א ספארטס א א baseball player, און איך האב עס מיין גאנצע לעבן האב איך געהערט וואס זיי רעדן דארט, כ'האב נישט געוואוסט פון וואס מ'רעדט, בין איך צוריק געגאנגען און כ'האב געזען אז ס'האט זיך פאררופן אויף א אמת'דיגע מעשה וואס איז געשען, איז וואס איך מיין צו זאגן איז אז ס'איז אלעמאל געווען חסידים וואס האבן געוואוסט וואס טוט זיך אין די וועלט. טראץ דעם וואס מען זאגט אז מען איז אפגעזונדערט, יעדער יעדער טרעפט זיך זייער אייגענע ליניעס. איך זע אז א שטיקל טויש איז דא היינט, אז אמאל האט מען געזאגט למשל פאר קינדער אז ווידיאוס, קוקן ווידיאוס איז נישט, ס'איז אפילו נישט, מען האט אפילו נישט גערעדט דערפון, ס'איז א זאך אזוי ווי וואס הייסט עס עסן טרייף, און היינט מאכט מען מיט די קינדער אזעלכע אזעלכע contests, אויב זיי קענען זיך אפהאלטן חול המועד פון קוקן ווידיאוס, אדער זע איך אין, איך בין געווען ביי א ביי א זאך וואס די חדר האט צוזאמגעשטעלט האב איך געזען אז ס'שטייט ס'שטייט ביטע נישט ארויסנעמען אייער smartphone, איז די שפראך איז מיר געווען אינטערעסאנט, ס'איז נישט געווען אזוי ווי איר האט נישט א smartphone, ס'איז אפשר האט איר א smartphone אבער נעמט עס נישט ארויס און טוט ווייזן דרך ארץ פאר די פלאץ, איז מ'זעט אין דעם אז ס'איז שוין דא א שטיקל אנערקענונג אז קודם אז די ציבור איז גרעסער, און ס'איז אלעמאל געווען מיין איך א א א spectrum, ס'איז אלעמאל געווען מער עקסטרעמע און ס'איז נאך אלץ דא, אבער היינט איז אזא גרויסע עולם מ'דארף נעמען אין באטראכט אז ס'איז דא מענטשן וואס פירן זיך אזוי און ס'איז דא מענטשן וואס פירן זיך אזוי. פיין. איין לעצטע פראגע וואס דאס איז וועגן וואריאציע איבער די פארשיידענע קהילות איבער דער וועלט. דאס הייסט אפט פרעגט מען און אפט ענטפערט מען נאר וועגן מיט א שטודיע וועגן א געוויסער לאמיר זאגן וויליאמסבורגער צו מאנסיער צו קרית יואל'ער אידיש, און מען פאראלגעמיינערט אז דאס איז דאס חסידישע אידיש. איז דאס א איז דאס א טעות אזוי זיך צו באגיין מיט דער אינפארמאציע? און וואס ווי אזוי דארף מען און ווער פארנעמט זיך מיטן ברענגען א תיקון דעם דעם ענין? יא, עס איז א שטיקל טעות, ס'איז נישט, מען קען זיך אפילו נישט, אז איינער זאל טראכטן אז די אידיש וואס מען רעדט אין ישראל און די אידיש וואס מען רעדט אין אנטווערפן איז פונקט ענליך צו די אידיש וואס מען רעדט אין ניו יארק, ס'שטעלט זיך אפילו נישט אויפן שכל. עס איז דא צוויי, עס איז דא צוויי זאכן וואס איז די די ווער ס'פארנעמט זיך מיט דעם איז אויף די מינוט איז נאך די די פארש ארבעט פון חסידישע אידיש אין אין די עס האט זיך ערשט אנגעהויבן אין די לעצטע צען יאר, און כ'מיין מ'האלט נאכנישט דארט, אפילו אפאר האבן אונטערגענומען, איך האב למשל רעקארדירונגען וואס כ'האב מיט אינטערוויוען וואס כ'האב געמאכט מיט מענטשן אין ישראל און כ'בין פשוט נישט אנגעקומען נאך עס צו טון, און ס'איז מיר זייער אינטערעסאנט ווייל איך שטעל מיך פאר אז די וואקאלן וועגן זיי ווייל זיי זענען אין קאנטאקט מיט מיט עברית וואס האט אנדערע א אנדערע סיסטעם ווי ענגליש וועט עס זיין אנדערש. איז ס'האלט נאך נישט דארטן אז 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 אונז זאל מיר האבן ענדגילטיגע אויספירן אדער זאכן, אבער איך מיין אז פון איין זייט איז דא איז איז זייער אינטערעסאנט צו זעהן אז געוויסע בייטן זענען ווי מ'זאגט pan חסידיש אידיש, ס'איז ס'אינטערעסירט מיך, איך האב לעצטנס געמאכט אינטערוויוען מיט אפאר אנטווערפענע אידן, און ס'איז מיר ממש געווען זייער אינטערעסאנט צו זען אז די זעלבע גרויסע טוישונגען אין די pronoun סיסטעם למשל איז די זעלבע, אין די זעלבע דור, אזוי ווי וויאזוי וויאזוי געשען דאס? ס'איז זייער אינטערעסאנט, פון די אנדערע זייט איז דא זייער אסאך חילוקים, ס'איז דא זייער אסאך חילוקים, און איך מיין אז ס'וואלט געווען זייער אינטערעסאנט צו צו דאס נאכצופארשן, און מ'דארף עס טון, און און אנדערע דארפן עס אויך טון, און איך וויל עס טון, אבער מ'דארף מ'דארף מער מענטשן וואס זאלן פארשן חסידיש אידיש, ווייל ס'איז ס'איז אזויפיל, אסאך מענטשן רעדן עס, ס'טוישט זיך כסדר, ס'איז א ס'איז אינטערעסאנטע טעמע. וואס איז א משל פון עפעס וואס איר באטראכט, כאטש דערוויילע, ווי אוניווערסאל? די טויש פון די דאטיוו, אז די דאטיוו פון די ערשטע פערזאן לשון יחיד פראנאמען זענען פארשווינדן געווארן ביים יונגן דור, איז איך האב מיך נישט געריכט צו זען אז אין אנטווערפן איז עס די זעלבע, ווען מען פרעגט געווענליך מענטשן חסידים אין די גאנצע וועלט, אין ניו יארק, ווי רעדט מען די בעסטע אידיש, זאגן זיי אין אנטווערפן, און ס'דא סיבות פארוואס, ס'דא סיבות פארוואס אנטווערפן האט די אז מענטשן האלטן אז ס'איז די בעסטע אידיש, ס'האט נישט אריינגענומען אזויפיל ליי ווערטער, און עס איז אויך דא סיבות פארוואס דאס איז, ס'איז א אינטערעסאנטע טעמע, אבער איך האב מיך געמיינט אז ס'האט אויכעט אנגעהאלטן. די פראנאמישע סיסטעם, סיסטעם אויכעט פון די, יא, דאס איז מיר געווען אינטערעסאנט, איך האב גערעדט צו מענטשן, איך האב געזאגט, וואס, דו זאגסט געב מיך? דו זאגסט, יא, וויאזוי וויאזוי דען זאגט מען? wow! אזוי אז דער דאטיוו און דער אקוזאטיוו זענען זיך, האבן זיך צונויפגעגאסן, און געבליבן איז דווקא דער אקוזאטיוו, נישט ביי די ליטוואקעס דער דאטיוו. פונקט אזוי. אזוי, אהא. אין ירושלים ווייס איך נישט, ס'קען זיין אז ס'איז געגאנגען אין די פארקערטע ריכטונג, אבער נאך אלץ האט זיך עס האט זיך עס צוזאמגעשמאלצן, אבער ביי אנטווערפענער זאגן זיי מיך און זיי זאגן ענק גייען, וואס איז אויכעט איינע פון די פון די טוישונגען פון די לשון רבים, וואס ס'איז מיר געווען זייער אינטערעסאנט איז ווי קומט ווי קומט די קאץ איבערן וואנט, וויאזוי צושפרייט זיך א זאך וואס מענטשן ווייסן אפילו נישט אז, ביז איך זאג זיי ווייסן זיי נישט אז זייער מאמע רעדט אנדערש ווי זיי, אבער טראצדעם איז עס אריבערגעגאנגען די ים און דארט איז עס. אויסערגעווענליך, אויסערגעווענליך. גוט, א דאנק. מיר וואלטן געקענט נאך אויסהערן אסאך שעה'ן און אסאך קאפיטלען און פרעגן ווייטערדיגע פראגעס, אבער מיר האבן צום באדויערן נישט מער קיין צייט, אבער איך דאנק אייך זייער שטארק חיה רחל וואס איר האט אונז געלערנט דאס וואס איר האט אונז געבראכט היינט, א דאנק דעם עולם פארן שטעלן אינטערעסאנטע פראגעס, און מיר וועלן זיין בלייבן צוגעשמידט צו אייער נאמען און צו אייערע ארטיקלען אויף דער טעמע, און אויך צו די פארשונגען פון אנדערע וואס וועלן זיך פארנעמען מיט דעם, ווייל עס איז קלאר אז דאס איז זייער אן אפן און א פרוכטיג און א רייך פעלד וואס מען קען נאך באאקערן. זיכער אזוי, און א גרויסן שכוח פאר אייך, ס'איז געווען ממש א פארגעניגן. אונזער פארגעניגן, א דאנק. אל דאס גוטס אלעמען, געדענקט אז אלע דינסטאג איז דא א לעקציע אין דער סעריע אויף ענגליש, אלע דאנערשטאג איז דא א סעריע א לעקציע אויף אידיש, און קוקט זיך צו אין שפעטערדיגע מאמענטן ווען איר קענט ווען איר ווילט אויף דעם YouTube קאנאל פון ייווא כדי צו זען די פריערדיגע לעקציעס וואס מיר האבן שוין געהערט. א דאנק אייך אלעמען און א גוטן טאג.